Kami non abangke penang asong vanglo. Sita la ale kechokji kalilang. Ong pinanglang asong kedo-an Karbi Anglong song ko-an si kedo ma, ko-an arat si kedo ma, halabangsi itum kenangji. Thurpak nanglang. Laso kachesong kosonlo, latum kopilo keklem, hala le kelang nangji kalilo. Pini arni an nelitum kachesong ningkan isi an nangplengdetlo. Kadokave ta ning do. Ningkan isi pini an choklo kedi. Ningkan isi pini an choklo. Tangte nelitum akemang mate rat akemang pini an nelitum kuchung ma. Ilitum anuttin ta muchi si nangcholo ma. Chunche lang kedi. Tangte nelitum pi apotsi itum kesang nanglang. Lasi kesangji apor ave pu lahelo. Chunche tik ke ilitum sang nangne. Anuttin ta pu. Labangso kachesong neli ke lut ta thekthe. Neli ke jat ta thekthe. Lasonsi kaningje atum do. Neli laso anuttin mota pachini kangtung. Kachesong along ke thangnat thek nangne, nanglitum nerjap dun anta chok, lam le chok. Neli ta phai, nanglitum nerjap dun anta chok. Laso kachesong along, lasi ilitum pudam nang. Ilitum PGR alongle, VGR alongle, lapen aron ri pen akedo dopiklang, Karbi alongle nangcherai pik phai. Halaso alongle si nelitum ha keche pen eviction nangji pu nelitum kachesong pini arni an. Sita nelitum laso kachesong arjulongle chekrongdet, ano kangthom chekrongdet. Pini arni eviction bang klemkledet. Ilitum halaso eviction nangning bo tahai po, nanglitum. Di, ano pu nangning bo tahai lang. Charali lo, ini charali lo. Ilitum akote. Atum tum asong dapo tum areng lo, ahu keso. Pen kadokave atum rat thurpak. Song thuram si pute pilang thurpak pen ilitum arjap halaso kachesong. Tangte pini ta halaso nangpo. Song thuram si pinang nelo. Ha kecheng ta laso si nangchesong, pini ta laso nangchesong bo pusi. Song thuram si pute pin pen. Labang ilitum chesong lonang. Arjap thi lonang. Lasi akemang ke ilitum eson det si kematha nangji. Kaprek kaprek ilitum nang, tum nangjap tahai. Komane aphan nangkether, komane aphan ke nangputot, nangpu tahai. Sitame ilitum ethe nangji. PGR, VGR eviction si tiga abangke, ilitum thang achinine-lo, lapen la kachesong abangke, mate la PGR VGR tharle tiga abangke ilitum kachesong abangke ingtonte-lo pusi, la kamitin ta halabang do nangji. Lalo te akemang along, halaso akemang jongsi ot thipthi pulote lake kachesong ilo lake. Lasi pini nelitum alanglitum aphan mate akehai Tuliram Ronghang aphan sitame pini dak nelitum karcho abangke lalo, kachobai theknei isi pu nangkokpo, ningkan isi rat aphan nangchobaidet, hadak charali along sitame alanglitum pen abangsi, council asor abangsi nelitum aphan nangchechaklo. Dak PGR along along. Dak aphan ke nelitum tharlevekpo pusi halaso chipulo. Lapen halaso song dopiklo, asitin asong ta dolo, non kevangve atum ta dolang. Alanglitum vangji pusi neli kethelo, lasi alangtum sitame tovar solang dinglo.